Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce Flash Info. Hier, au palais de Kossiam, a eu lieu la cérémonie d'installation du président du Conseil économique et social, Bonaventure Ouedraogo. Au cours de cette cérémonie, 90 autres membres ont été aussi installés. C'est le président du Faso qui a procédé à cette installation. On rappelle, Bonaventure Ouedraogo a été nommé président du CES le 29 septembre dernier. Dans un communiqué publié hier 21 octobre 2021, le ministre de la Solidarité nationale, de la Famille et de l'Action humanitaire indique lever la suspension des activités du Conseil norvégien pour les réfugiés, NCR. Les activités de cette institution avaient été suspendues le 1er octobre dernier. Les autorités du ministère en charge de l'action humanitaire lui reprochaient de discréditer les actions du gouvernement dans les camps des déplacés internes. Un convoi militaire a sauté mercredi dernier sur un engin explosif improvisé. L'attaque est survenue sur l'axe Fada-N'Gourma-Matiakwali, nous apprend Info Wakat. Le bilan serait d'un mort. Le décès est survenu après l'évacuation du blessé à l'hôpital et de trois autres blessés. Au Mali, l'état-major de l'armée française a annoncé hier 21 octobre avoir neutralisé le 16 octobre dernier Nasser Al-Tergui, membre important du groupe de soutien à l'islam et aux musulmans GSIM, proche d'Al-Qaïda. Cette information a été donnée au moment où une information qui circule selon laquelle les autorités maliennes de la transition ont mandaté le Haut Conseil islamique du Mali d'entamer des pourparlers de paix avec deux groupes djihadistes, le groupe de soutien à l'islam et aux musulmans GSIM, d'Iyad Ag Ghali et la Katiba de Massina d'Amadou Koufa. Néanmoins, les autorités maliennes de transition viennent de démentir avoir donné cette mission au Haut Conseil islamique ou à quiconque. Ce Flash Info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Restez avec nous pour suivre le Flash en langue nationale moré avec Soumaïl Arabou. Au revoir. D pʋʋs la yibeoogo bark pʋʋsem be ne yãmba bark pʋʋsem me be ne technicien rãmbã n yaa sabab tɩ d paam taaba kiba koeesẽ wã ne Roseline Landu n da rɩkd kiba wã n taasd yãmb ne nasaar n da d na n kẽnga na zakẽ wã kos yam n tɩ senge wĩnig yãmb tɩ tẽngã taoor soaba Rokma Christian Kabore b zĩnga sao naabã kãngo b tʋʋm paal wã rat n yetɩ CES a taoore nasaar dãmb boondame tɩ Conseil économique et social yaa tʋʋm noore n tigsd bãngdba bãmb pis wɛ wotone n na yet tɩ b sagende goos neera ne tẽngã taoor soaba tẽngã na me n kẽng taoore zu-loɛɛg wã n be zĩig ninga fãa b tigsda taaba n maan sagelse n taas taoor dãmbã yaa septembre kiuurã sẽn pisi la a wɛs n looge la rasmã yopoe minis dãmbã sɛka pʋgẽ tẽngã taoor soab yãke sao naabã kõngo tɩ b yɩ CESA taoor soab wotone b yɩ seni wã n yaool n kẽng beene. Ministre ning n geta nimbãan-zoeers yelle Laurence Marshal Ilbudo b yiisa moon n koɛɛg n wilgi tɩ bãmb n da yalse sulla yembr tʋʋm wotone lebg n kõb la sore tɩ b na n lebg n dɩke tʋʋma wa nimbãan-zoe tʋʋm wɛɛngẽ sõnge zoɛtbã wɛɛngẽ wotone yaa sulb n boond tɩ Conseil norvégien pour les réfugiés koɛ-koɛɛga NCR sã ne ministrã b ra wilgame tɩ wakat sẽn looge n sɩng ne octobre pipi raara wotone b ra yalsa b tʋʋmã bale b ra sãamda goos neerã yʋʋre la b ra sãamde goos neerã tʋʋm wotone Burkina Faso tẽn-bõonesẽ wã nebã sẽn zoe n tɩ yõ gãag sobendo zĩis ninsbã wa wotone la b wilgame tɩ paasgo n kẽ sʋka sũ-kosgo n kẽ sʋka tɩ bãmb sake n na n lebg n kõ NCR a rãmb sore tɩ b tʋme. Bõn pusdem n pusi n yɩ sabab tɩ ned a yembr maan kaalem sẽn wotone yaa fara gurmã ne Machakwali sʋk wotone Burkina Faso sẽn wilg sẽn yɩ tẽ tɩ b boond tɩ région de l'Est. Info wakat rãmba n kõ tõnd kiba ra sẽn mikame tɩ bõn pusdmã n pus wotone wã a yɩ sababo tɩ sãn-pɔga yɩ neb a naase la nin-yɛngã sẽn kẽng logtrã yirã b tɛg n maana kaalem beene. D na n wilga yãmba tɩ sodaasã sẽn yaa farãn sodaas sẽn be Mali soolmẽ wã, b wilgame tɩ bãmb yɩ sababo tɩ ned a yembr maan kaalem yaa tãnsoab n soor sa-sʋka nin-daooga yembre rat n yeta Nasser Al Tergi. B wilgame tɩ b ra be GSIM sul pʋg wotone. GSIM me sõngda Al-Qaida wa Afrik wĩndg sẽn le tẽ kaane. B sẽn kõ kibara woto ne loogr poore yaa Mali rãmba n da be soagl zugu n na n yẽs ne tãnsoab n soor sa taoor dãmba kibar sẽn da ta tõnd wotone n tɩ yɩɩda yaa GSIM taoor dãmba wa Iyad Ag Ghali ne Front de libération du Massina wã b sẽn boond tɩ Katiba Massina wã yaa Amadou Koufa Sulla wotone. La tõnd wʋma mos-mosã pʋgẽ tɩ Mali taoor dãmbã gomdame tɩ bãmb pa kõ ned sore tɩ b tɛg n yẽse ne tãnsoab n wẽnsa taoor dãmb wotone. D yaoonda mikame tɩ yaa Mali ministr ning n da gete wa dĩinã yell wotone n da n wilg tɩ bãmb na n maana yẽsgo ne tãnsoab n soor sa taoor dãmb wotone tɩ tũuni 2019 b sẽn maane sɛg taab n gese tẽnga n yaa bayira zu-leesã yell pʋga la nin-buiidã yaa Mali nin-buiidã ra kose wotone. D pʋʋsɩ la barka ges sõng la y kela sõng Savane TV wãna leb n kõd wakat tɩ d le paam taaba.